Ndiye iwe ndi ine tsopano tiwerenge limodzi mu ndime iyi yakufotokoza kwanga kwa gawo lachitatu limene ulitenge ngati gawo 1 la yankho lakufunsa kuja. Tamvera. Verse number 12 akunena kuti sindidzakhala chete osatchula ziwalo za ng'onayo ndi mbiri ya mphamvu yace ndi makonzedwe ace okoma. Ang'onayo uyuyu ndi Yobo, waiwerenga ng'ona ija tsopano waidziwa. Ndinanena kuti iwe ndine tikuyenda ulendo ngati Yobo, ndipo tafika pa gombe, iwe msilamu ine mkhristu. Ndiye pano tikupeza mawu. Yobo akunena kuti sindidzakhala chete osatchula ziwalo zake za ng'onayo. Ndiye kuyankha ndidziyankha pano ndikufuna ndikupase ditelo ya chinyama chotchedwa ng'ona. Pamene ndikuyamba kutchula ng'ona, ndikufuna kuti iwe ndine uyambe kuona kuti kodi pakati pa ng'ona imeneyi ine chiwalo chake ndili mbali iti ya ng'ona imeneyi. Ndiye pano titchula ziwalo za ng'ona, koma osayiwala kuti amene adayeserapo kutchula ziwalo zimenezi jihadi idawapha. Amene adayesera kutchula ziwalo zimenezi sharia law imayika pa chiweruzo. Ndiye tipempha Ambuye kuti iwe ndine atithandize mmene tikuyamba kutambasula yankho lakuti kodi chisilamu chilimo m'Baibulo. Tiye tiyambe kuona za chiwalo cha ng'ona kuti Yobo akuti sakhala chete, inenso sindikukhala chete kubisira za mmene chinthu chimenechi chidayendera. Tamvera. Verse number 13. Ndani adzayenda kapena kuti ndani azayesa, ndani azayenda chovala chache chakunja, adzalowa ndani ku mizera yace iwiri ya ku mano ace. Tsono mmene tafika pamene pa m'bale wanga, tiye iwe ndine tipemphere kuti tikuyamba kuyankha. Mulungu wakumwambamwamba mutithandize. Kuchokera pa verse number 13 ndi 14 pa buku la Yobo chapter number 41. Mbaleyi wa chipembedzo china, ine wa chipembedzo china, tikuyamba kusakasaka choonadi chimene chingatithandize kumvetsa zambiri ya Baibulo pakati pa mitundu iwiri yovuta ku dziko lapansi, umene ndi mkangano waukulu wa ana a banja limodzi. Mulungu atithandize pamene tikuyamba ulendowu mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Mwana wa Mulungu, tamvera m'bale wanga. Verse limeneli likunena kuti ndani azasenda chovala chache chakunja. Akunena ng'onayo amene angapite ndikupita pa dziwepa ndikukasenda chikopa cha ng'ona ndani. Chifukwa iwe ndine tikudziwa kuti ku dziko lapansi lino zilombo za mitundu zimayimira maulamuliro osiyanasiyana aku dziko lapansi. In this case, popeza zilombozi zili ndi matanthauzo osiyanasiyana, ndimafuna uone kuti mkatikati mwa chinthu chimenechi akutipasa bode yonse ya chipembedzo cha dziko lapansi imene pakadali panopa ikuchitidwa hedi ndi Roman Catholic, pamene akutsogolera ndi Papa. Ndiye tione kuti chonsechi chimene chimatchedwa kuti Christianity ku dziko lapansi without Jesus akutipasa chithupi cha ng'ona ku dziko limeneli, chimene anthu ambirimbiri amipingo yosiyanasiyana tazungulira thupi limene lila ng'ona, limene lidayamba kuonekera mokhala ngati kwenikweni mu nyengo ya Constantine chama 312 AD. Koma tisadafike pamenepa musayiwale kuti kumbuyoko
ulamuliro wa Roma unali utafika pa chimake penipeni titasala ndi zaka zokwana 163. Munyengo ya Judas Makabeo tikulunjika akachisi akumangidwa omangidwa ndi Herode. Mmene Yesu amabadwa anapeza ng'ona imeneyi ili ndi full body ya kalamba, chikopa chake cha kwima kotere kuti munthu okwanisa kubaya chimene chaonongeka ndani amene ati apite. Aliyense anali akunjenjemera kuunjenjemera ufumu wa Roma. Pamene pa undimvesese, msilamu anali pansi pa Roman Empire ndi ng'ona. Mabuda ali pansi pa Roman Empire ndi ng'ona. Tamvera ukondedwa, Mahindu ali pansi pa Roman Empire, iyi ndi ng'ona. Mashinto ali pansi pa Roman Empire ndi ng'ona. Kuphatikizapo satanic worship ili pansi pa Roman Empire. Ndi chifukwa chake ku St. Peter's Square ndi kumene amasunga buku loopsa kwambiri timalifotokoza lija likusungidwa kuja kumeneko, the Grand Grimoire. Chifukwa chani? Imeneyi tikuiona panoyi ndi ng'ona. Unali ulosi umene Yobo akutionetsa za chirombo chotchedwa ng'ona chopezeka pakati pa madzi. Ndiye funso likubwera kwa Utumiki amene apeza yangokhala phesi kutakataka, koma akufunsa kuti ndani amene ati alimbe mtima ndi kuyamba kusenda chikopa chake cha ng'onayi. Mpingo tamvera adayimirira Muhamadi zaka zimenezo, adanyamula lupanga kuti akasende chikopa chimenechi pogwirisa ntchito nkhondo, koma zidathera kuti anangowina mayiko teke kupita kuja kuzungulira kuja ndi malijoni onse amene chisilamu chidayamba m'bale wanga. Koma mbiri ya kupambana kwa msilamu pa nkhondo zimene zidayamba ni Muhamadi za chipembedzo, kodi zidapita patali? Adalephera kusenda chikopa cha ng'ona. Itayima poteropo kwabuka zipembedzo zikulu ku dziko lapansi. Achina John Wesley chitagona chirombocho adakanika kuti akachisende chikopa chake cha ng'ona. Osayiwala kuti mmene chidagona pakatipa padafunika amene akadalimba mtima kuzasenda, kuti mpaka nachionetse thupi la mkati chidaopseza maulamuliro onse amene adalipo. Osayiwala kuti chirombo chimenechi chikuyimiridwa ndi mutu nambala 6 malingana ni masomphenya anyamatanso ona zirombo zikutuluka pansi. Mukantenga munthu otchedwa Daniel kuwerenga maulosi akambuku la Daniel, pamene akuona zirombo zotuluka pa nyanja ngati mmene adaonera Yobu, musayiwale kuti chirombo chimenechi maonekedwa amene Yobu adachiona, Daniel adachiona, chimatuluka ngati chirombo cha nambala 4 chimene chinkayimira Roman Empire. Yagona apa ng'ona. Ndani atatuluke ndi kuyamba kusenda chikopa cha ng'ona imeneyi? Ndi mamfuna ameneyo. Mu 1844 akutuluka Seventh-day Adventist wanyamula kampeni gawo kodakwanisa kusenda chikopa chimenechi. Si tikuiona ili tengenenge gwede. Anyamata kuchoka kwa America alephera kusenda mapeto wake akungosisita pamwamba. Ni chirombo chosausa kwambiri. Ndani amene zakwanisa kusenda chimenechi? Inu mwayiwala kuti kudauka mapente adayipeza ng'ona imene itagona achina full gospel amake Assemblies of God adakwanitsa kodi kusenda ng'ona imeneyi? Kwakanika wanthu kuti akayisende amene adayesera kutenga mpeni ndi kungoyipawasula chabe anaphedwa sadakhale ndi moyo. Kumbukirani zaka 100 za atumwi pamene Yesu adatsogolera nkhondo yobola ng'ona imeneyi. Hakunyamuka mkulu ya kupita hakulinda ngochotsa mano anyamata pitirizani ntchito oyesera kugwira pansana pa ng'ona imeneyi hanala atumwi.
Kumbukirani kuti Petro anaphedwa, Andrea anaphedwa, anyamata Simoni anaphedwa, ndi gulu lonse la atumiki linaphedwa. Chifukwa chani? Anayesera kukasenda chikopa chimenechi, koma chirombo chimenechi chotchedwa ufumu wa Roma, chimene chikuoneka m'masomphenya mu Yobu chapter number 41, chinagwedeza dziko lonse lapansi mpaka sadapezeke ngakhale mmodzi amene akadakwanitsa kuchigwetsa chirombo chimenechi. Pano pali funso, verse number 13. Ndani azasenda chovala chache kunja? Funso number 1. The entire Catholic, the entire Roman Empire, imene ikupanga exist mpaka lero, imene Daniel pa chifano choima imaonekera kumapazi kutakutidwa dongo koma chisulo chaponda. Ndani wakwanitsa kusenda? Tikufuna anyamata amipeni yakuthwa, amene Baibulo likuti nakupatsa mawu, amene ni lupanga lakuthwa konsekonse, ndi zipangizo zanji zimene anyamata mwabwera ku gombe ili la chikhristu azibusa mwanyamula dzanja kuti mukasende chikopa chang'ona. Pakuti nikukuona ni vena mwanyamula mafoni, mungasendere kodi ng'ona. Simudanyamule kanthu, mubwera mmasatifiketi amene adalephera kusenda chikopa chimenechi. Kunala anyamata ophunzira ali ni madigiri wawo koma university akuti adalephera kusenda chirombo chimenechi pogwiritsa ntchito sukulu. Mwana wa Mulungu, ndani azasenda chovala chang'ona imeneyi? Pakuti yatikhalira pomwepo mmawa uno masana wano mpingo wa Mulungu tamverani, ndikuwaona machalichi ambiri angochizungulira, akungochisisira pamwamba, asowa mipeni, koma Ahebere akuti mawu a Mulungu ni lupanga lakuthwa limene limanola ndi kucheka, ndi lakuthwa konsekonse. Ngati tifuna kusenda ng'ona iyi yakudziko lapansi imene ikuwapyeza amphamvu, tikufuna akaswiri amene Mulungu waitana ni wapatsa mawu, mawuwo awalimbire mtima likhale lupanga tipite. Pakuti kuntunda ku Yobu walandira kale mafunso mu verse number 4, musapangane nayo. Sono tikufuna vanthu pano amene ati asende chikopa chimenechi, nda amene pa verse number 4 tawerenga ya Yobu 41 akana kusainira mgwirizano oyenda limodzi ni chirombo chimenechi cha ukatolika, chirombo cha upapapapa. Akuyenda nyamata amenewa mpingo wa Mulungu. Timva popeza munthu wolemba buku la Yesaya chapter number 11 watiuza chimene chikuchitika lero. Nkhani yosausa, ndani amene azasenda chovala chake chakunja? Tsopano kusenda chovala chakunja kwa ng'ona imeneyi ndi kumene kwakhalira mavuto kwambiri, kotero kuti dziko lapansi lili pa mkwingwirima, zipembedzo zili pa mikwingwirima, zikukanika kuti zikasende chifukwa cha njira zimene timapitira kumeneko. Njira icho yamba imatiraka pa legislation. Nkhani yosausa, choyamba kumene mipeni yosendera chikopa chang'ona, kumene machalichi amakalandidwira, amalandidwa pamene tikulembetsa chalichi legislation. Nene pano khala poyera palibani kanei. Tamverani, pamene tikupita ku legislation kokalembesa chalichi kuyambitsa utumiki, ikamayamba ministry, ndi kumene ng'onayi imalanda mipeni yosendera chikopa chang'ona. Sakumva wanthu, vuta lake chichewa chikuvuta kuti akachimve, chikuvuta bwa
mumuone Yesu amene adakwanitsa kuchikalakasa chirombo chimenechi adata sadapite kukalembetsa ku ufumu uliwonse ministry yake. Anangotuluka ngati mwana wa Mulungu ndi kumalalata nkumanena kuti mukayiuze nkhandweyo. Mawa ndilimo muno nkhandweyo amanena boma la Roma. Lero ndani ati akuwa ndi kunena kuti nkhandweyo ndi iwo amene akana kukapangana chopangano. Sopano ngati certificate ya tchalichicho mwakayitenga kung'onayo muyisenda chikopa ngati zitheka. Ndezalephera zipembedzo kusenda chikopa cha ng'ona. Mwalepherera kwa aloya, mwalepherera kwa registrar general amene adalembesa chipembedzo chanu, chifukwa amakhala ndi constitution zipembedzo yoti iyendetsere chipembedzo zimene akuti sizimatheka kungoyamba loya kapena boma asadaunike. Ndiye timatenga za Mulungu kukaunikitsa kwa anyamata amaloya ovala zibakuwa zosendeka mmutu, nkhani yosausa, anyamata ovala mikanjo ya black. Ndamene timakasayinisa eti wanthu oti adachita zinthu zamalamulo law. Ife tikutenga Baibulo tikaunikitsa kuti amenewo ndamene ati akanene zoyenera ife kuchita tchalichi kapenayi. Kumeneku ndi kumene adayilandira mipeni yosendera chikopa cha ng'ona, nkhani yosausa. Wena mipeniyi adalanditsa ku college ya sukulu ya tchalichi chawo. Akuti bwerani ku Bible sukulu zaphunzire. Mmene akubwera ngati dzina la ubusa akunama si mbusa ayi. Walanditsa mipeni ku sukuluko yosendera chikopa cha ng'ona, chifukwa sukuluyo ni bwenzi la boma. Constitution ya sukuluyo ni bwenzi la ng'ona imene. Kodi lingakupase mpeni Bible sukulu inganipase mpeni wosendera chikopa cha ng'ona? Zitheka kumapanga kuti amene wa verse number 4 agwirizana na amodzi ndipo adavomera kulambira Satana malingana ndi verse number 4 ya Yobo chapter number 41. Mpingo wa Mulungu tulukani mmenemo tentizipita kwathu tirunjika ulendo wa kwathu ana Mulungu. Ndani amene azasenda mukuyiwala inu kodi kuti tchalichi cha atumwi chimene chinalibe ngakhale Bible sukulu, chimene chinalibe ngakhale azibusa otulutsidwa kuchoka ku makoleji. Tamverani ana Mulungu, mmene anali kuyenda kusogozedwa ndi Mzimu, Mulungu adawapasa mipeni mpaka na boma la Roma lidadziwa kuti kula china Polekapu, adadziwa kuti achina Blandina ali momwemu tentikagwire. Ndi adagwira ndi kuyamba kuwapha chifukwa anali ni mipeni yosendera chikopa cha ng'ona. Sadalanditse ku registration, sadalanditse ku makoleji, nkhani yosausa. Kodi mpeni uja adakupatsani Mulungu tsiku limene amakuyitanani mwalanditsa kwa ndani? Pakuti ng'ona ndi imene ili apa. Funso likuti ndani atasende? Mukumvesa chisoni atumiki, kumumvesa chisoni Mzimu Woyera. Hakuyembekezera tu ine mpaka lero kuti ndisende chikopa cha ng'ona, nizuzule kuti izi nzachabe sangokhala pay. Hai, ndili nawo mpeni basopa kamanitana kutchalichi, kunsonkhano, kuchipembedzo chanu kuti nikhale mbali yanu. Ndili ni mpeni mdzanja wosendera chikopa cha ng'ona, ndipo ndizasenda mosaopa zotsatira zakusenda kwanga. Ndikudziwa kuti mmene ndikupita kung'ona yogona kuti nkasende chovala chache amene adayeserapo kusenda ng'oma imeneyi kulibe adaphedwa, ena adadyetsedwa ku mikango, ena adazunzidwa nasakazidwa chifukwa adachita attempt kusenda chikopa chimenechi. Ana Mulungu tayima pa gombe pano tikufuna kusenda chovala chache cha ng'ona. Ndani amene atasende chikopa chimenechi? Sono iyi ndi ng'ona. Tamvera m'bale wanga theka la verse number 13.
adzalowa ndani ku mizera yace ya mano ace. Tsopano nimafuna kuti iwe umvese pano. Baibulo likuti adzalowa ndani ku mizera iwiri ya kumano kwa ng'onayo. Ndiye kuti mmene ndakupasa thupi la ng'ona pano, Yobo mtundamu akuti sindikhala chete osatchula ziwalo zace za ng'ona, ndiye ndayambira chikopa cha ng'onayi. Sono verse number 13 theka lake pali funso, ndani amene adzalowa ku mizera iwiri yakukamwa kwa ng'ona? Mchakani nati funsoli nditha kuliyankha mwina mpaka sabata nikukuyankha. Tsopano iwe ndine tikufunika tipeze mizera iwiri yakukamwa kwa ng'ona. Ukayang'ana mizera iwiri yakukamwa kwa ng'ona upeza kuti kuli Isaki ndi Ishmaeli. Ndiye kuti mupeza kuti kuli chikhristu ndi chisilamu. Chimene zipembedzo zonse kaya za mafano kaya chani za mitundu ina zikutuluka kwa Isaki. Zipembedzo zonse za mitundu ina zikutuluka ku chisilamu, kwa mwana otchedwa Ishmaeli. Ndiye pano mizera iwiri ndiye kuti ndikupasa Ishmaeli komanso Isaki. Ndiye Baibulo likuti ndani munthu amene adzalowa ku mizera iwiri yakukamwa kwa ng'ona? Imene ndikupase Vatican komanso Meka. Ndani amene ati ayime pano ndikutulutsa uthenga wozuzula msilamu amene saphedwa? Ndani amene ati atulutse pano kuzuzula chikhristu ichi cha dziko lapansi chimene chikupanga ufumu ku dziko lapansi lino, chikutsogozedwa ndi mkatolika, chimene papa ndiye mtsogoleri? Ndani ati adutse kukamwa kumeneko? Pakuti taona akukanika kudutsa atsogoleri a sukulu zozama, adapita ku makoleji amadzitcha mpingo otsala, koma lero ali jenkha mmene chayasama kukamwa. Mukaona kodi akulowa ku mizera iwiri yakukamwa kwa ng'onako? Mwaona aulambalala kukachisisira pamwamba, akanika kusenda chikopa akufuna alowe pa mizera iwiri yakukamwa kwa ng'ona. Ndi aliyense amene amalowa ndiye mizera iwiri yakukamwa pa ng'ona imeneyi imachitidwa hedi ndi bungwe limene limatchedwa kuti WCC kapena kuti interfaith. Aliyense amene walowa kumeneko waphwanyidwa, tunena pano akujegededwa nyakwi chatafuna mipingo chirombocho pasopo yadyedwa. Atumiki adyedwa ni chirombo chimenechi pasopo, khani yosausa azunzika wanthu. Tunena pano machalichali puta ubalalika zikungobuka za chisawawa, lowa udyedwa. Ndani amene azadutsa kumazera yace iwiri yakukamwa kwa ng'ona? Ndiye iwe msilamu mzanga, tsopano ndiyambe kukufotokozera kuti kuyambira pa vesi limeneli ndi pamene tsopano tingayambe kuyenda limodzi iwe ndine kuti tikapeze chipembedzo chako ndi chipembedzo changa. Kumeneku ndikuyambapo kusongola kwa kupezeka konunkhizira patali koyamba kumuona msilamu m'Baibulo. Akuyambira pa vesi limeneli, ndani adzadusa kumano kwace kwa chirombo chimenechi ndikudusa pakamwa pa mizera iwiri ya ng'ona imeneyi. Ndiye limeneli m'bale wanga ndiye phunziro limene lingakhale ngati tsopano ndikuyamba kukuyankha. Kazi umveka kaya takhala kaye pomwepo uyambe wamwa madzi, tikumane mu chapter lachinacho pamene tikupitirira. Koma osayiwala kuti mmene tikupita mu gawo linali tikuchoka kuchovala chokanika kusendedwa. Ndanyamata olimba mtima amene ati aduse kudzitseko zapakamwa pace. Ndani amene ati aduse? Verse number 14
adzatsegula ndani zitseko zapakamwa pache. Mano ache opsa pozungulira pawo. The network ya mloma ameneyi ndiyo opsa okondedwa. System ni mano akuthwa akhala akukanika wanthu kutuluka mu system. Chipembedzo cha bwinobwino koma chakanika kudula network. Yobo chapter number 41 verse ya number 14 teti werenge limodzi. Adzatsegula ndani zitseko zapakamwa pache. Mano ache opsa pozungulira pawo. Sizamasewera kuzuzula mukuiona network mmene ikuyendera mulengalenga. Mukuona mmene maboma athu agwidwira muukonde kupasidwa ndalama uko atipitani mukayambe kulemba wanthu ku dziko lapansi. Network ndani amene adzadusa kukamwa kwake kwang'ona. Mukamayang'ana mafunding akudziko lapansi azimene maboma akuchita zokhuza kunkola munthu ngati mano akukamwa kwang'ona, mukapeza kuti kuli chisilamu komanso kuli chikhristu. Mabungwe amenewa ndi amene akupereka thandizo kumayiko kuti zinthu zikayambe kuyenda mmene mukuzionera pano pamo. Mano akukamwa kwang'ona afika posausa chifukwa magalajuweti anthu ophunzira ali mkhwapa mwa chirombo chimenechi ndi akukhazikitsa ndondomeko zopweteka kwambiri ku dziko lapansi. Kodi nthenda zongopangidwa zikuonekera mdziko lapansi, mavirasi ongopanga ndi chirombo chokhala ni mano akuthwa chikuchalira chili ndi webu yosausa kwambiri, chikutenga akhristu onse kwaponya mu WCC. Ukonde umene misampha ya zipembedzo yakakodwa chagwira maboma onse ndi kwaponya mu United Nations. Kukamwa mizera iwiri yakukamwa kwang'ona. Pamene ukupeza chisilamu ndi chikhristu ukhale pamwepo, ukapezanso kuti kuli chikhristu uku kuli malamulo aboma, ndiye kuti ukapeza kuti kuli WCC uku kuli UN. Kukamwa kwakuchikamwa mizera iwiri yakukamwa kwang'ona. Ndani amene ati adutse kumeneko? Ndi ulendo osausa kwambiri ana Mulungu. Pamene tafikapa tikufuna ana Mulungu olimba mtima komanso opita chitsogolo ndi Mulungu wawo, chifukwa chikolo chirombochi chakalipa kwambiri kumasiku akumapeto ano. Mipingo yakodwa, matchalichi anu ali m'madzi sakumva wanthu. Mukuona ali phe azuzula cha wamyata sangatuluke chifukwa kukamwa kwang'onayi kuli network yodetsa nkhawa kwambiri. Ndi akuti ndani azadusa kumizera yache iwiri yakukamwa kwang'ona imene, pakuti pamano ache ndipo opsa ndipo zungulirawo. Verse number 15 akuti mamba ache olimba ndiwo kuzitama kwache amangika pamodzi ngati akomedweratu. Mpingo wa Mulungu, ana Mulungu, pamene tikufika kumapeto angotitsegula maso ndi Mulungu ndi kutionesa choyenera kuchita m'masiku akumapeto ano ndi kuyang'ana chimene chingatithandize pakati pa ife ngati ana a Mulungu. Choncho mwana wa Mulungu, m'bale wanga, undilole kuti gawo limeneli likhale poyambira kwambiri. Ndimafuna ndiyambe kukuonetsa mizera iwiri yakukamwa kwang'ona mmene tipezemo Isaki ndi Ishumaeli. Undilole kuti lero ndilekezere pamenepa, pamene ndikubwera ndi gawo tidzayambira pa vesi limeneli, koma tikusiyana ndi kukuonesa kuti chisilamu chayamba pamenepa pa mizera iwiri yakukamwa kwang'ona. Tipezapo Isaki ndi Ishumaeli, ndipo tikauona ulosi mmene ukuyendera kudzafika lero pamene tili pano, kuti kodi zikuyenda bwanji. Akutafuna mosiyana, pakuti mano apansi
akuponya kumano akumwamba ndi akutafunira limodzi. Chikhristu ndi chisilamu chikuphwanyira limodzi pya pya pya. Kamene kati kaloweko kaya mchimanga chouma chokazinga pwa, kaya chilowa chani pwa. Kunali zipembedzo tichimanga tolimba tinalowa mkamwa mmenemu. Mudalowa mboni inkazungulira kunja kwa kamwa yang'onang'ono mboni, koma mmene yalowa bwa pwa baphwanya. Ni choopsa ichi. Imayerekedwa seventh day. Ife ndiye mpingo, ife mpingo osala kuti yanyambira pya unyambira ulowesa pano chaphwanya pwa. Ati musalalikire uthenga woti chirombo mpapa, musalalikire zangelo atatu chaphwanya kukamwa kwake nkosausa. Tikumane pa gombe pa tsiku lija pamene Mulungu adzaweruza dziko lapansi, ndipo olungama adzadziwika amene adapirira pakuwononga kwa chirombo chotchedwa ng'ona. Pamene tasala pang'ono kufika kwathu, ana a Mulungu, tembenukani mtima ndi kuyang'ana Mulungu. Sikale posachedwa lipenga lilira, tikupita ku tsiku limene onse ozinamiza, tsiku lokhumudwisa. Tikakhumudwadi tikakafika kwathu, tikakhumudwa tikakafika kwathu, tikakhumudwa tikakafika kwathu. Amen. Mmene tikukumananso chigawo chimenechi, m'bale wanga, tiye titseke maso tipemphere chigawo chino cha madzulo cha ulendo umene tikukambirana iwe ndine pa nkhani yokhuza kupezeka kwa chisilamu m'Baibulo. Tipemphere. Lilemekezeke dzina la Mulungu wakumwambamwamba. Iyeyo ndi wamphamvu, akonda ife, akonda tonse amene tikhulupirira dzina lake. Mwayi Ambuye mutidalitse pamene tikuyenda limodzi ndi malemba wanu, pomwepo tidikirira kwa inu kuti mukhala thandizo. Munapulumutsa ine, munandipanga ine kulimvetsetsa Baibulo. Ndikhulupirira kuti m'bale inso atha kumvetsetsa. Pamene tikumaliza ulendo, minangagonjere ku chikhulupiriro cha Chikhristu, mwalandire. Ndikupempha mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Lewanga ndikhulupirira kuti tinali limodzi mmawa uja mmene tikulowanso chigawo chimenechi chakumadzulo. Tingokumbutsana kuti nkhani imene tikukambitsana ndi kuyankha funso limene m'bale wanga unafunsa mozama bwino kuti chifukwa chani munatuluka chisilamu, ndipo unawonjeza kuti kodi m'Baibulo mesa chisilamu chimapezeka. Ndiye ine ndimakufotokozera kuti komanso ayi. Ndiyamba choncho, ndipo mu ulendo umenewu nafotokoza kuti sitingafikire muyezo weniweni wokambirana nkhani yakupezeka kwa chipembedzo chako m'Baibulomu kuti inaonekera motani mpaka titayambira kuchiyambi kwenikweni. Ndi mmene timayamba ndinakutengera ku buku la Yobo, koma gawo lino la madzulo pang'ono ndimafotokozera kuti sichinatchulidwe chipembedzo chako m'Baibulo, koma muli anthu obadwa kuchoka kwa Abrahamu amene anabadwa nkugawika pakati pa ana awiriwo. Mwana wina anapanga fuko la chisilamu pamene mwana wina anapanga fuko la Khristu. Kotero ndimanena kuti ngati tingamatchule mayina, akhala mayinawo amene powatsatira ndi amene akupanga fuko kapena mtundu wa aluya umene chikhulupiriro chawo chidakhala chipembedzo cha chisilamu pakutha kwa nthawi. Zimaoneka choncho apo ndi apa. Kotero ndimanena kuti mmene tsopano tikupita kuphunzira phunziro limeneli, sitikana ngoyamba koma tinayambira kaye ku buku la Yobo, kumene ndimafuna kuti tisadatuluke tinakumbutsana kuti tinali pa vesi ya namba 13
pamene timaona kuti mkamwa mwake muli mizera iwiri ya mano. Ndiye titaona mizera iwiri yakukamwa kwa ng'ona, timaona kuopsa kwa mmene chirombo chimene chikuyimira ufumu ku dziko lapansi wa chipembedzo wa Roman Catholic tinachiona kuti chili ndi kamwa imene chikukwapula kapena kuti kuphwanya mipingo yochuluka. Ambiri amene anafuna kuyesera chirombo chimenechi chinaphwanya. Iweyo ngati ine ndine unganyamuke limodzi lero nkulowa m'matchalichi uzindikira kuti umumu chipembedzochi chirombo chidaphwanya. Kudali zipembedzo zimene zinkavala bwino zikamapita kutchalichi, ndipo chinali chipembedzo cholongosoka, koma ukalowa m'mipingoyo umangodziwa kuti muno chirombo chidalowa ndipo chidaphwanya, mulibe chilichonse chimene chatsalira. Khale kuyang'ana mavalidwe, mapentedwe akukamwa, koma nkumanena kuti ntchalichi, udzadziwa kuti mmenemu chirombo chidaphwanya, mulibemo kanthu. Mipingo ina mtaunimu umati ukapita iweyo nkuchita manyazi kuti komatu chalichi chimenechi nchija chinkanenedwa chija chidaphwanya chirombo. Uli athalauza tiwaona maeriya. Nkhani imeneyi ikusonyeza poyera kunena kuti mmene Satana mdierekezi adachitira pa mipingo yochuluka, adasakaza komanso kuwonongeratu. Mipingo ija idali yolimba dzana, lero si mipingonso ayi. Ukafikapo kumaona kuti kametedwe aka nanga kavalidwe aka nanga kapesedwe aka nanga kamangidwe kalamba ka mtundu umenewu ni ka mtundu wanji. Zoona chirombo chimenechi chidaphwanya, chimayenda ndi malamulo a human rights, ndikumalankhula za ufulu wakavalidwe, ndikumalankhula za ufulu wakapembedzedwe, ndipo uthenga umenewu udali ngati kukamwa kwa ng'ona wayasama, ndipo mizera iwiri yakukamwa kwa ng'ona yokhala ndi mano olimba, amene pa vesi namba 14 ndi 15 achichemerera kuti chikalumiza mano. Vesi namba 16 akuti chikalumikizana lina ndi linzake, mphepo simalowa pakati pa mano apakamwa pa ng'ona. Chili ndi unity, gwirizano wa boma lake ndi wamphamvu kwambiri, malinga ndi kulongosola kwa vesi namba 16 ya Yobo chapter number 14. Kotero tizipembedzo timene tidatsalira masiku amenewo zikaoneka kuti sizilinso choncho ayi. Bola lero mukalowa m'mipingo yotsalayi kuyendera kumudzi, bola mukaonako kuti munthu avalako chachitali, koma mukapita ya musite sentamu ndiye mukakhumudwa chifukwa mukapeza thalauza ili kumeneko piyetete kutodabwa kuti kodi nkuchalichi kapena nkudina. Chidaphwanya chirombo chimenechi chifukwa chani? Mgwirizano wawo chidalumana, ndipo chimalengeza ufumu umodzi, mphamvu imodzi, kuchita kumodzi. So mmenemu ndi mmene tinayambira kapena kumaliza chigawo chimene tidalekezera chicha. Koma ngati ungakumbukire bwino, nkufotokoza kwa gawo loyamba tinayima kwambiri pa vesi namba 14 pamene tinalekeza kuti adzatsegula ndani zitseko zakukamwa kwace, pamene tinapeza kuti kuli mizera iwiri yakukamwa kwace kwa ng'ona. Ndiye timatambasula momveka bwino kuti chimveke ndi wina aliyense payekha chinthu chimenechi. Tsono phunziro limeneli mmene tikuliyamba chigawo chimenechi, ndimafuna kuti tsopano iwe ndine tiyambe kuona mizera yakukamwa kwa ng'onayi. Ndiye nafotokoza kunena kuti pa mizera imeneyi tili ndi Isaki komanso Ishmaeli. Ndiye kuti iwe tsopano ndine tikayamba kufuna kumva nkhani ya chisilamu kuti kodi chikupezeka bwanji m'Baibulo, ndiye kuti tiye tiyambire pa buku la Genesis chapter number 25. Tipeze Genesis chapter number 25.
pa chapter number 25 cha Genesis ndifuna kuti iwe ndine tiwerenge verse yake ya number 13. Verse number 13 ikunena kuti kapena kuti tiyambire pabwino muyambira pa verse number 12. Mwamba mwakemo akuti mbumba ya Ishmaeli. Ndewe yambe kunditsatira kuti mibado ya Ishmaeli mwana wa mwamuna wache wa Abrahamu amene Hagara mu Igupto mzakazi wa Sara anambalira Abrahamu ndi iyi. Tsono pano akuyamba kupereka mibado yochoka kwa Ishmaeli amene akuti bobadwa anakabadwa kwa Hagara. Hagara ini mu Igupto. Khani iyi ni osausa yofuna kupita kutali kwambiri kuti iwe ndine tiyambe kuimvetsa. Ndikuti pano tatsegula kukamwa kwang'ona gawo loyamba. Ndimanena kuti likuyenda peya kukamwa kwang'ona, mizere iwiri ya kukamwa kwang'ona. Tinapeza kuti poyamba ndi chipembedzo. Nzera woyamba umene nzera umenewu watulusa kabungwe ka WCC. Nzera wachiwiri ndi United Nation, kumene United Nation yasonkhanisa maboma onse kwaika pamodzi. Pamene nzera uwu wachipembedzo wa WCC wasonkhanisa zipembedzo zonse. Ndiye munthu amene sangadutse chipembedzo chimene chikumadutsa pa nzera umenewu, chipembedzo chimenechi chikadutsa pakati pa mizera iwiriyi chikumaphwanyidwa, sakazidwa. Ndi mmene mukuonera kuti wanthu ayamba kupita kosavala kutchalichi. Chifukwa uku kuli UN, kumusiku kuli WCC, kupanga mizera iwiri yakukamwa kwang'ona ngati gawo number 1. Ndi mmene tikuonera kusintha kwa zipembedzo. Koma iwe ndine potsata funso, tsopano ndayambaso kukupasa gawo number 2 la mizera iwiri yakukamwa kwang'ona, kumene tikupeza kuti kuli Isaki komanso kuli Abrahamu. Ndiye nzera woyamba wakukamwa kwang'ona ndakupasa kuti ndi Ishmaeli. Ndiye tsopano pano akupatsa mibado. Mu mibado imeneyi kuchokera pa Genesis chapter number 25 mpamene panandipanga kuti ndikuvomere kuti chisilamu chingapezeke m'Baibulo, koma chapezeka ni anthu ngati mayina, osati ngati ndondomeko yakuti chisilamu chija ndichi chagona apachi. Ayi, koma ngati mayina operekedwa mkatikatimu, amene anthu akatchulidwa umumu adali achipembedzo kapena kuti adatenga mbali ya chipembedzo cha chisilamu, kapembedzedwe ka chisilamu, kapena kuti kuchokera ku mibado imeneyi ndi kumene kudatumphuka chipembedzo cha chisilamu. Sakumva watu. Verse number 13. Mibado ya Ishmaeli mwana wa mwamuna wa Abrahamu amene Hagara mu Igupto mzakazi wa Sara anambalira Abrahamu ndi iyi. Ndiye tiyambe kumva mayina pano. Ndipo mayina ana a Ishmaeli, mayina awo mibado yawo ndi awa: woyamba ndi Ishmaeli, ndi Nebayoti, ndi Kedara, ndi Abidere, ndi Mibisamu. 14 ndi Masima, ndi Duma, ndi Masa. So mukangowerenga pa verse number 13, 14 ndi 15 mupeza kuti pamenepa akupatsa mayina mwachisanzo ngati Nebayoti umpeza m'Baibulo mu maulendo osachepera 6. Ukafika pa Kedara umpeza ameneyi akupezeka maulendo osachepera 12. Chifukwa chani? Ndi mitundu imene ikuyenda limodzi ndi mbiri ya ana a Israeli, chifukwa amenewa anali Aheberi chifukwa cha Abrahamu. Kotero kuti ngakhale chisilamu mmene chimayamba
muzaka izi za Muhamadi musayiwale kuti uku nikoyambirira kwambiri, panali patadusa zaka zambiri kuti chipembedzo cha chisilamu chioneke muzigawo ziwiri, chifukwa chisilamu chayenda magawo awiri ku dziko lapansi. Chidayenda chisilamu, Muhamadi kulibe, ndi chimene chimatipatsa kafukufuku wokwanira wa chipembedzo cha mafano. Mwezi mauona uja, nyenyezi timaziona zija, miyala imene ili kukaba, inali milungu ya chipembedzo cha chisilamu Muhamadi asadabwere. Ndi kumene timanena kuja kuti kudali milungu pafupi 7. Muzitenga mweziwo, mutenga nyenyezi, mukachoka pamenepo mukafika nkaba mukapeza mwalawo, mukapeza lamba limene adamangira mwalawo, mukachoka pamenepo muyenda mupeza zisime zimene zinali ndi representative achipembedzo cha mafano zimene zinkapembezedwa kukaba. Nkhani yake niyo sausa, kunali milungu yambiri pafupi 360. Muhamadi ndi amene adapita ni uthenga wabwino wa Asilamu kukapungula milunguyo. Now, kantunda aka ndikukupasa kapa verse number 13 kukalekeza 14 mpaka na ukafika pa verse yake ya number 18. Zimenezi ndi mitundu imene inkayenda pamodzi na Heberi, kwakuti sunganene nkhani ya Baibulo anyamata amene wankwachotsa ndikuti sudayambe kuwerenga Baibulo. Anyamata amene walimomo akukhuzidwa chifukwa ndi ana Abrahamu, zizukulu za Abrahamu, zimene anamukwapeza papawa akutuluka mchiunu mwa Ishmaeli kukapanga mitundu. Mukamayenda pa kantundu kameneka mukapeza kuti kantundu konse ndakatchula papaka sanali anthu olankhula Chiarabu, sanali anthu olankhula chimene timachiwerenga chija cha Arabiki. Ayi, onsewa ankalankhula Chiheberi mpaka pa Ishmaeli. Koma mukachoka pa Ishmaeli kuyenda pang'ono kuntundako mukayamba kufufuza mbiri imeneyi, ndi pamene mupeze munthu wina amene adayenda pamodzi moyandikana kuchoka pa Abinadi kukafika pa mkulu wina amene amamutcha kuti Mualubu. Ndiye Mualubu ameneyo ndi amene anabweretsa dzina lakuti Alabu. Alabu akuchokera ku Mualubu. Koma munthu wina wotchedwa Adinani alinso ndi mbiri yayikulu musadafike pofika kwa Abrahamu, chifukwa mukafika pa Adinani ndi pamene tsopano muone kuti simuli kutali ndi kubadwa kwa Muhamadi amene akuoneka kuti akubweretsa chipembedzo cha chisilamu ku dziko lonse lapansi. Koma ukafuna chisilamu kuchifufuza m'Baibulomo sungaphonye Genesis chapter number 25. Kafukufuku wa ine bulutu wa standard 3 amayambira pamene khani yosausa. Now, pano ukapeza kuti uziyang'ana pano verse number 13 ukumpeza Ishmaeli. Ishmaeli akupatsa Nebayoti, ndipo Nebayoti akupatsa Kedala, Kedala akupatsa Abidelo, Abidelo akupatsa Mibasamu, 14 akupatsa Misima, komanso ukampeza Duma. Usayiwale kuti Duma ukampeza ku Yesaya chapter number 21, kumene ukapeze akufunsa kuti mulonda nthawi yanji ya usiku, katundu wochokera ku Duma, wina akafuna kufunsa afunse. Ukampeza Duma, komanso ukampeza Kedala. Maina uwapeze apa Yesaya ndi amene akuatchula kwambiri. Sono tiye tiyende limodzi m'bale wanga, kantundu kameneka kodi kadayenda motani pano? Tiye ukapeze namba verse 16 akuti ana a Ishmaeli ndi awa, maina awo mmodzi midzi yawo, misasa yawo ndi mitundu yawo. Ndekuti verse number 16 ikupereka maina ana Ishmaeli, midzi
ya ana Ishmaeli ikukupasa chithunzithunzi ngakhale cha mitundu ya ana Israeli. Now imene isopano ndi rekodi ya pa verse number 15 imene Baibulo li sidatambasuke polemba nyamata Baibulo ili. Kagulu kamene kali pamenepa adakamana mbiri sakumva wanthu, chifukwa mmene tsopano Baibulo limalembedwanso na Giriki mafiliyosofa osanenera kuti chipembedzo chomudana nacho, akhirisitu anabisa mbiri za nyamatali apawa sadaziulule ndi kuzitambasula zonse. Zikadatambasuka nkhani ndi mbiri za nyamata ndi kukupatsani apapawa, ndi pamene tsopano mukadachiona chisilamu chikupanga kalikalalikitisi mkatikati mwa zimenezi, chikutakataka mkatikatimo, chikupanga manifesti mkatikati mwa Baibulo, koma sichidapezekemo chifukwa olemba Baibulo adamana mbiri ya nyamatawa, chifukwa panali tsopano patadziwika kotheratu kuti kamtundu aka sika akhirisitu ndi kamtundu ka anthu ena nawonso akhale nazo zawo. Mukamakawerenga buku limene linalembedwa ndi father walakwa amene amanena kuti ndiye mwini wake amene adatuluka, father walakwa anali explicit, anali wansembe wa chikatolika, ndi amene adathawa kuchithawa chikatolika nkupita kukayambisa chipembedzo cha chisilamu kwa aluya. Mbuku la ameneyu ndi limene limatambasula bwino lolembedwa ndi father walakwa, ndi mmene mukapeza amenewa akakuwuzani za misima mukakhumudwa inu kumva nkhani za misima zikutambasuka mmene adayendera ndi makolo ake Abrahamu khalamba yakalekalero, mmene adayendera ndi Ishmaeli khalamba yakalekalero, mmene adachitira pamodzi ndi Isaki, ankachita zinthu zina mofanana pamodzi, mtundu ndi mtundu nkumachitira pamodzi. Kutsogolo kwakeko kwa anyamata amenewa ankayendabe ngati Ayuda. Now kumapetopeto zitadziwika kuti chipembedzo cha chisilamu ndi chikhirisitu zikuoneka kuti zinthu zinzosiyana, ndi pamene Ayuda amenewa ankayamba kusopesedwa mtendere mu Israeli. Mpingo utafika kwawo anathamangitsidwa malingana ndi mbiri ya buku la father walakwa. Ayuda amenewa ndi amene anakakhala ku Madina, sakumva wanthu, ndi mbiri ya chikhalire. So pamenepa ndi pamene ndimati mwina utha kuonapo kanthu kamene ndimafuna kuti titachitira limodzi kuti kodi chinthu chimenechi chidatheka bwanji. Koma chodziwika nchakuti mukangomutchula Ishmaeli ndiye kuti mukufunika mubwerere mbuyo mukapezeka pa Genesis chapter number 16. Genesis chapter number 16 mbale wanga, ndi pamene tsopano ukakhale kuti timvako pang'ono chinthu china chake chikupangitsa kuti Genesis tamuwerenga uja 24 akapezeke ndi ndondomeko zija. Chapter number 16 tiyambira verse 1 koma timafuna 2. Ndipo Sarai mkazi wace wa Abrahamu sanambalire iye mwana, ndipo anali ndi mzakazi wa ku Igupto dzina lace Hagara. 2. Ndipo Sarai anati kwa Abrahamu, taonanitu Yehova anandiletsa ine kuti ndisabale. Zovuta kuzitanthauzira kwake, kaya adamva kwa ndani Sara kuti Mulungu wamuwuza kuti asabereke. Adzatifotokozera yekha Sara, koma pakuoneka kuti pali uthenga umene mmatha kugawana nyumba kumaganiza kuti Mulungu walankhula ali maganizo akazako kapena mamuna wako.
zimene anthu nena nthawi zina amazitenga nkupita nazo pa chipembedzo. Mchaka nimati zipembedzo zoyamba ni anthu zimakhala ni maziko au munthu amalankhula mu munthu wako nkumaganiza kuti ni mulungu walankhula. Tamverani, onenedwa kuti sudzakhala ni mwana odi mulungu amasintha. Adampasiranji kuti akabereke maganizo amumtima mwache, poona kutayika kwa nthawi akuganiza kuti wanena mulungu. Vanthu timafika povomereza mavuto akachuluka ndi kunena kuti vuto limene li mulungu walola, basi ife mulungu anafuna kuti tikhale choncho. Ndakana ine sadati nkhale choncho. Hayi, sinifera mchisakasa chifukwa mulungu sadati mfere mchisakasa. Khani ini osautsokondedwa, simufera pabwino chifukwa mulungu sadanene kuti mfera pabwino. Mulungu ndiye mwini wake wa masituation onse, mavuto ndi mtendere. Amadziwa kuthetsa kwa mavuto akafuna iyeyo. Timakhala nazo wopereka akapereka, ndipo sitimakhala nazo wopereka akapanda kupereka. Fanyake pano pali maganizo amene amatha kumakhalako kwa anthu opembeza zokambirana za abusa ni maibusa, nkunena kuti mulungu walankhula, nkukayamba unenera pa tchalichi, koma ali maganizo a iyeyo a munthu. Mulungu anandilankhula akunena maloto yabe, zongolota. Umalota ukuyenda, nkhunda zikulondola, umvekere kuti ine ndalandira mzimu woyera. Ulota mbalame nkhunda ikulondola ndekuti walandira mzimu woyera. Zongoganiza m'maganizo mwako mwa iwe ukuzipanga kuti zikhale kuti mulungu ndi amene walankhula, kumene kuli ulakwitsa thyola chipangano. Tamverani pano akulankhula wakaziwa akuti mulungu ananena kuti ine nsazabereke. Chifukwa chake tsopano lowatu kwa mzakazi kapena ndingalandire ndi iye ana. Ndipo Abrahamu anamvera mawu a Sarai, osati mulungu. Alipo atumiki omvera mawu a Sarai nkumaka chipanga chinthucho ngati wanena mulungu. Nene pano kuti kuli mizimu ina imene imalankhula ngati mulungu. Tchalichi nkumayenda chikumalankhula chinthu china osati mulungu, koma pakumva nkumaona ngati walankhula mulungu. Mwana wa mulungu, iwe m'bale wanga, tsono apa ndi pamene pakuti ponya ku Genesis chapter number 25, chifukwa tapeza kuti kumeneku tsopano pokabereka pa chapter 16 pa ndi pamene tsopano pakuoneka kuti mkuluyi wasiya banja lake ndi akupita kwa Hagara. Kumeneko ndi kumene akukabereka Ishmaeli. Mbiri yodziwika bwino imene sungachedwe nayo kuifotokoza chifukwa aliyense amadziwa bwino. Koma nikubwera kuti mayina amenewa ndi mayina amene amapanga kuti chisilamu chiyambe kumveka fungo m'Baibulo. Tiye tipite pa Genesis chapter number 21. Ndikhulupirira kuti pamenepa tisanabwerere pakati pa mizera iwiriyi ndikukupasa tsopano mzera wayiwiri. Mzera woyamba taupeza pa verse chapter 25. Takathirira umboni ku chapter number 16. Pano tikufuna tione mzera wayiwiri wakukamwa kwang'ona. Nkhani yosausa, chinthu chimayenda ngati chopotana. Chingwe chimodzi cha black and white chopotana chili pachokha koma chakulungizana ndiye chimakokera limodzi. Chapter number 21. Chapter chimenechi tiwerenga verse yake ya number 2. Pamene pa m'bale wanga akunena kuti ndipo Sara anatenga pakati nambalira Abrahamu mukalamba wache mwana wa mwamuna. Nthawi yomweyo mulungu anamuuza iye. Ndipo Abrahamu anamutcha dzina lache la mwana wache wa mwamunayo amene anambalira iye Sara kumutcha Isaki. Sono pano tiyambe kusiyanitsa
pakati pa ana awiriwa. Ismaeli kuti abadwe ananena si Mulungu, ananena ndi Sara. Sakumva wanthu kutolake chichewa ichi mumve. Tsopa kuti ndiwe msilamu mzanga mwina ungafune chiyawo ndiye tikambirane zomveka bwino yapa. Pamenepa pakufotokoza kuti Abrahamu amene iwe ndine timanena kuti ndiye tate la chisilamu, makamaka iwe msilamu singaine ndidakuthawa ndidakusiya wekha. Ndiye tsopano iwe wotsala mzangawe umanena kuti Abrahamu ndiye kholo la chisilamu, umanena choncho. Kusiyana kumene kumatipanga ife atsidya lino lakukamwa kwang'ona kubadwa monga mwa mtundu kuchoka kwa Isaki muchikhirisitu, chimene chimatipanga kuti ichi chisichidali chilungamo. Ndi chifukwa chakuti amene adaona kuti pali chosowa chofuna mwana ndi kupeza yankho kuti mwana woyamba Ismaeli akabadwe anali Sara. Ndiye zonena za munthu timazitenga kuti zili out of order, sizili mchanelo chakumwamba, chifukwa amalankhulayi ni Sara kuuza mwamuna wace. Adapanga zokambirana awiri kopanda Mulungu. Musayiwale kuti amene apanga pangano popanda mzimu wake ali chabe. Baibulo limati chani kubuku la Masalimo, akapanda kumanga nyumba Yehova woyimangawo amayimanga chabe. Ani osausa kuchokera pamenepa kuti sipadanena mpakamwa pa Mulungu ndi kumene ukaonere lupanga likutuluka kuchoka kwa Ayula kwa Luya. Tizalikambirana momveka bwino, koma lero tazinilondola pang'ono tipeze. Ni pomwepa m'bale wanga pamenepa kuchokera jihadi, ni pomwepa pamene okondedwa ukapadzayang'ana bwino pazakusausa kwambiri, chifukwa nkumene kukubadwa kachinyama kosausa kotchedwa sharia law, mwana wa Mulungu. Tiye tibwere pakusiyana apa. Isaki kuti abadwe adanena Mulungu kupereka ngakhale nthawi date imene mwanayo adzabadwe, malingana mmene tikuwerengera pa chapter number 21, pamene akuluwa a Ismaeli akubadwa chifukwa chakunena kwa munthu kuuza mwamuna waye. Ndipo Baibulo likuti mwamunayo Abrahamu anamumvera Sara, pamene apa ananena Mulungu chimene adanenacho. Ndipo mwanayo atabadwa ndi amene akumutcha kuti Isaki. Ndiye kuti ndakupasa mizera iwiri imene ndimayifotokoza ija. Tsono pamenepa mudzaona kuti ndi pamene pakubuka msonkhano wa ana abanja limodzi, kuti tizikasiyana tsopano. Obadwa limodzi palibe kanthu mabadwidwe, wina achita chongokambirana pamene wina wanena Mulungu, koma onsewa akuchokera mchunu chimodzi. Ndiye simungalekanitse ndi ana a Abrahamu awiri onsewa. Imeneyi ndiye mizera yakukamwa kwake kwang'ona imene tikuyamba tsopano kuifotokoza momveka bwino, kuti tsopano iwe ndine tiyambe kuyenda motsata ndondomeko zenizeni. Tiona kuti Ismaeli anali msilamu, ndipo Ismaeliyo ndi amene tikumpeza kuti pamodzi akubwera ndi Nebayoti. Amenewa anali mwana oyamba, koma ana amenewa pakuyenda kwawo sadatsate Yehova. Kenako tiona kuti akutuluka m'malire napita kunja kukatenga msilamu. Ndete ntiwerenge pamenepa kuti chikuchitika nchani okondedwa, kuti pamenepa zikaoneke. Tikawerenga Genesis chapter number 28. Genesis chapter number 28. Tikungoyesa kusatira mwana wa Mulungu kuti tikauone kuti ngati msilamu apezeka m'Baibulo
ndiye kuti mbali yayikulu mmene ndine kudziwa kwanga ndi mmene ndikufotokozera ndi knowledge imene mulungu wandigawira yapang'ono ndikuona kuti verse number 6 ya chapter number 28 itipatsa nkhani ina yake. Verse number 6 akunena kuti Yakobo apita kupalana ndipo anaona Esau kuti Isaki anadalitsa Yakobo namtumiza kupadanaramu kuti akatenge mkazi kumeneko, ndipo kuti pamene anamudalitsa iye anamuwuza iye kuti asatenge mkazi wa ana akazi akanani, ndipo kuti Yakobo anamvera atate wake ndi amache nanka kupalana. Ndipo Esau anaona kuti ana akazi akanani sanakondweretse Isaki atate wake, ndipo ananka kwa Ishmaeli nawonjezera kwa akazi amene anali nawo, natenga Mahalati mwana wa mkazi wa Ishmaeli mwana wa Abrahamu mlongo wake wa Nebayoti akhale mkazaye. Ndiye kuti kasakaniza omayenda kumakatenga kwa Asilamu kapena kumakatenga kwa ana afuko la Ishmaeli achina Nebayoti kunali kukumachitika kufikira kuti Isaki atayamba ufuno ukwatira. Pakuchitika kachisokonezo kena mpaka munyengo ya Esau akuyenda anthu amenewa nkumalovererana ndi kumakatenga mitundu yosiyanasiyana imene tikuyipeza. Esau ankakhala kapena kuti anakhala patali ndi mphwaje Yakobo. Tentioneni nkhani imeneyi tikusakabe kasakanikira wa mitundu. Monsemu ndikuwerenga mu m'bale wanga siupeza kuti chisilamucho akuchitchula direct, koma ndikungobwera ndikuti anthu amene amaoneka kuti ndi ana ochoka kwa Hagala m'Baibulomu samatambasula mbiri zawo. Baibulo lidachita nsanje ndinene choncho kulankhula kwake, silidatambasule mbiri zawo, sadazipititse kutali kwambiri, anangozifupikitsa. Koma mofupikamo ndi mmene tidzilondolera. 36 verse number 6 akunena kuti ndipo Esau anatenga akazi ake ndi ana ake amuna ndi ana ake akazi ndi anthu ake abanja mwake ndi ng'ombe zonse ndi zoweta anali nazo, nasonkhanitsa m'dziko la Kanaani, ndipo ananka ku dziko losiyana patali ndi Yakobo mphwache. Akukhalirana patali panali chifukwa chimene chidakhalitsa anthu amenewa motalikana, mosafuna kuti akhale moyandikana mwapafupi monga mmene zikuyenera kukhalira. Ndikhulupirira kuti iwe ndine tikutha kuona kuti makosana amenewa akuyenda mwa njira ngati imeneyi. Umenewu ndi mzera wakukamwa kwache kwang'ona. Mukapeza kuti pomayenda mmenemu tikapeza muli munthu wina otchedwa Kola. Ndipo kagulu ka Kola kanabwera kuchoka ku Igupto. Nambala yawo mmene amabwera analipo pafupi 66. Genesis chapter number 46 8 mpaka 11. Koma anali Asilamu. Now mukapeza kuti anyamata Kola, Datani ndi Abiramu amene adayenda pamodzi ndi kagulu aka mmene amabwera kudzajoyina ana Israeli,
anabwera ndi kagulu kena ka wanthu kamene kadadza joina mpingo uja ukuyenda pa ulendo akupita ku dziko la Igupto. Tatiye titaona mu Numeri chapter number 3 pamene panso mwana wa Mulungu tipeza kuti kuchokera kwa achina Ishmaeli aja mmenenso mpingo umayenda ulendo wa ku dziko la lonjezo, kagulu ka chisilamu kaja kamalowa nawo. Mmenemu ndi mmene ndi kuyesa kukufotokozerera kuti kuchokera pa chapter number 25 tili ndi mbiri zina zochekeka zotsingika komabe iweyo ngati msilamu usaganize kuti kanthawi kameneka anthu amenewa ankapanga za chisilamuzo kwenikweni. Ayi, zochitika zawo ankaziphatika kwa Aheberi ndi amayenda ngati Aheberi pakati pawo chifukwa amachita kilemu magazi Abrahamu amene anali Heberi, ngakhale language pamene pasinafike pa Chiarabu chifukwa mu Alubu sanabadwe, padakali zaka masauzande kuti mu Alubu abadwe, kuti kuchoka pamenepo padzabwere mtundu wachi na Adinani kumene kukutuluka Muhamadi panali pakudusabe zaka. Ndekuti kumbuyo kumene ndikukuwerengeraku suwonako chisilamu kwenikweni, koma udzingoona kuti ndikamtundu kena kochoka ku Igupto kumene tadziwa kale kuti chipembedzo cha ku Iguptoko sichinali chipembedzo cha Heberi, komabe pakuti ankathamangira kumene kwapita mtundu wa atate wawo, kumene kwapita abale ake. Ndi pamene tsopano tikwapeza achina Kola. Ndekuti pa china Kola amenewa tapeza pa Numeri chapter number 16 kuyambira verse number 1. Ndekuti tichokeraye ku Numeri chapter number 4 chapter number 16